Мужчина і жанчина стварив їх. Катехеза про сім'ю Ojca Piotra Bielewicza. Pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі брати і сестри, дорогі слухачі Радіо Марія. Jak добре, что это радио есть, что можем послушать разные передачи, добрые, Божие, духовные, и помолиться так само. Это вельми важно, как помацовывать так само нас, як сім'ю Божую, як сім'ю католицького Kościoła. Нам это вельми потрібно, бо ми діти одного Бога, ми з Його вийшли. Наше життя – це дар Пана Бога. Бог нам подарив наше життя, яно від Його. Так ми віримо. І тому шануємо життя, кожне життя чоловіче, кожне життя чоловіка. З моменту зачаття аж до натуральної смерті, а навіть ми виходимо далі. І після смерті листопад – це місяць молитви за померлих. І пам'ятаємо про тих, які жили, а для нас вони живуть. Вони живуть у небі, вони там за нас заступаються, або ми за їх тут на землі заступаємося, щоб досягнули вічного щастя, до якого їм ще і ми усі земні, так само їм кнемся. До цього вічного щастя, до щастя небесного, щастя в дому Ojca. Сегодня будем dalej rozważać, poznawać naukę Kościoła na kąt życia, na kąt tak samo i początku życia, i obrony życia, i paszany do życia. Тому jeszcze raz хочу z wami pomalić tę krócienką, już codzienną modlitwę za nienarodzonych dzieci, modlitwę duchownego usynowlenia. Pamiętajmy, że w naszej krainie, jak i u mnogich innych krainach, jest taki ruch, takie żadanie, takie pragnienie i takie wykonanie tego pragnienia, modlica każdy dzień za nienarodzonych, za tych, kogo nosić mamy, nosić pod sercem, a im pograżaje zabójstwa, jest spokusa zabić nienarodzone życie, nienarodzonego człowieka. I my przez modlitwę chcemy podtrzymać te mamy, tych baćków, mamy i tatu. Nie zabijajcie, pokińcie temu dzieciaci życiu, jakomu Pan Bóg jemu predwyznaczył. Pan Bóg dał za życia. Pomolimy się tej krócienькой modlitwą. Nieważne, czy my się nie umolili się, czy nie molili się, zawsze można modlić, zawsze można Boga prosić об pораtunku dla nienarodzonych. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, przez zastupnictwo Maryi, Maci Twojej, jaka ja narodziła Ciebie z lubowią, a tak samo przez zastupnictwo świętego Józefa, człowieka dawieru, jaki opiekował się Tobою paśla narodzinał, proszę Ciebie o intencję tego nienarodzonego dzieciaci, jakie duchowno usynowlają i jakie znachodzą w niebezpiece abortu. Proszę, daj jego baćkam lubow i odwagę, kapiany nie zabijali swojego dzieciaci, ale pokinuli jemu życie, jakie Ty sam temu dzieciaci predwyznaczył. Amen. Święta Maryja, mali się za nas. Święty Józef, mali się za nas. Święty Jan Paweł Wielki, mali się za nas. Usie święte Bożyja, malicie się za nas. Amen. Дорогие, хочу вернуться jeszcze na chwilinku do dokumentu, про який я казав, такий перший офіційний документ про służeństwa, про życie służonka u męża i żonki, jakie ono powinno być. Pierwszy dokument oficjalny, jaki ja przyświadczał tej temie, wykluczno tej temie, wieść dokumentach. To był rok 1930, jak raz Papa Pij XI podpisał to u koniec года, w dzień Świętego Sylwestra, 31 śnieżnia 1930 года. To znaczyć, amal 90 lat temu napisał, ale w tym dokumencie
Pierwsze, chcę сказаць, што гэта не адзіны дакумент в ogóle в касцёле. Калі мы паглядзім на навуку касцёла ў цэлым, катэхізм, які выдавалася асабліва Беларміна, катэхізм Собору Трыдэнцкага з 16 стагоддзя, гэта і ўсе катэхізмы, навукі, лісты, таксама і казанні, хомілі. Заўсёды касцёл ставаў в абарону жыцця. Заўсёды была, можна так сказаць, анафема на тых, хто ідзе супраць жыцця, супраць сужэństва, супраць любові, якую Бог склаў у сэрцы чалавека. Заўсёды касцёл казаў: не, так не можна. Сужэństва гэта святое, муж і жонка гэта святое, і яны павінны быць да канца, так як шлюбуюць да канца жыцця, вернымі адзін аднаму. І жыццё чалавека таксама гэта святое. Заўсёды касцёл і адкідаў маніхеізм, напрыклад, зразумееце? Маніхеізм, які казаў, што наша цела гэта вредна, гэта нечыстае, гэта ввогуле мы павінны так жыць, якby цела адкінуць, не клапоціцца пра яго і так далей. Такія, ерэсь. Касцёл сказаў: не, гэта ерэсь. Так не можна. Маніхеізм таксама забараняў сужонкам быць разам, жыць як муж і жонка, проста в гэтым акце любові, гэтай блізасці сужанскай забараняў ввогуле. І касцёл адназначна адкінуў таксама і гэту сторону такую, гэты падыход не Божий, не паводле натуры чалавека, прыроды чалавека, не паводле гэтай прыроды, якую стварыў Пан Бог. І гэта касцёл вучыў пастаянна. Але прыйшоў час, калі памяняліся некаторыя грамадскія вучэнні, палітычныя вучэнні, і касцёл павінен быў скласці ўжо такую канкрэтную навуку, чоткую, дакладную, каб людзі не сумняваліся, каб католікі ведалі, як адказаць на пытанні свету, які ставаўся бязбожным. І вось такая ганебная дата 18 лістапада 1920 года, першы раз у свеце, перша краіна ў свеце, Савецкі Саюз утвердзіў закон аб тым, што можна забіваць ненароджаных дзяцей. Можна іх забіваць. Які чалавек можа даць права забойства другого чалавека? Кім чалавек сябе робіць? І гэты закон быў першым. І паглядзіце, 100 гадоў прайшло, і на жаль, трэба сказаць, з болем сэрца, на жаль, для нас гэта як норма. Гэта не Божий закон, гэта закон супраць права Божага, супраць права натуральнага. Кажа, можна забіваць. Заўважце, в такія часы жывем, дзе жыццё чалавека вельмі такое, не мае ніякай вартасці. Страцілі мы вартасць. А гэта ўсё наследкі гэтага першага закону 100 гадоў таму. І то паўсюль так весь свет заразіўся гэтым законам, і многія краіны, увага, не все краіны, хочу сказаць зразу, многія краіны свету прынялі гэты закон, но не все. І таму трэба быць вельмі уважлівым, калі мы хочам абабшчыць якосьці там, што большасць усе краіны свету маюць закон, што можна рабіць аборты. Неправда. Не можна згаджацца. Ты пералічы, ты паглядзі. Паглядзі, што в Афрыцы гэтых законаў, слава Богу, в многіх краінах няма, што в Амерыцы латинскай гэтых законаў у многіх краінах Амерыкі латинскай няма. Што таксама в некаторых штатах, нават і Амерыкі, не ўся Амерыка мае гэты закон, а некаторыя штаты забараняюць абортаў. Значыць, не можна сказаць, абабшчаць, это норма. Не, гэта не норма. А мы, католікі, кажам, гэта вялікі грэх. Пра гэта яшчэ буду аддзельна казаць.
I tu хочу сказать, что Касцёл заўсёды ставаў в абароне сям'і і в абароне чалавека, як такога, з моменту яго зачацця, з самого моменту яго зачацця. І Касцёл заўсёды такім быў. Гэта не толькі появіліся дакументы, якія там з бухты-барахты, не. Гэтыя дакументы, яны созревалі стагоддзямі, каб абараніць тое, што чалавек лічыў заўсёды, і розум, просто розум казаў чалавеку, што мы павінны любіць адзін аднаго, павінны быць вернымі, павінны плод гэтай любві, гэта дзіцё, што не можна яго забіваць. Гэта розум падказваў. А ўсё гэтае, што цяпер сучасны свет дазваляе, гэта неразумна. Неразумна. Ніяк не можна растлумачыць. Вельмі прыхожая праграма 10 гадоў 10 таму, здаецца, тут у Мінску. Першы БТ, здаецца, гэта праграма «Існасць» была. Або там, а те, що телебачення «Лад», не пам'ятаю добре, але було в цій програмі «Існасті», було про оборону життя. Вельми цудовна програма була зроблена редакторами, режисерами цієї духовної програми «Існасті». Вельми цудовна. Десь можете знайти. Ця тема була про оборону життя. Може, є в інтернеті, думаю, що повинна бути. 23 хвилины программа, цудовная просто. И папа Пий 11, и он это все собирает, и как бы в отказ на питанні, чи добре зробив Советский Союз, что ввел этот закон, что можно аборты робить. Папа однозначно не, это ніколи не добре. Это заўсёды грэх. І так само там супраць разводаў гэта энцыкліка, што сужэнство святое, муж і жонка, якія павянчаліся, няма разводаў. Яны павінны любіць і ўзрастаць у любові. І хачу звярнуць увагу, добра было б, калі б у кагосьці быў экземпляр Касці Канобі. На жаль, няма на беларускай мове, яшчэ няма тлумачэння. Здаецца, на расійскай не ведаю дакладна, прабачце, не ведаю. Ведаю, што ёсць на польскай, англійскай, французскай, нямецкай, італьянскай і яшчэ іншых мовах. Іспанскай, напэўно. Касці Канобі, Пій 11. Варта прачытаць. Варта прачытаць, каб убачыць, як цудоўна таксама в гэтым дакуменце, як цудоўна папа кажа пра сужонкаў, пра мужа і жонку. Ён з такой пяшчотай, там такія словы ён падбірае. Мне, я прызнаюся, цяжка было перакласці на беларускую мову. Не так дасканала ведаю беларускую мову, удасканальваюся, стараюся, але не так, каб некаторыя словы перакласці. Яны так пяшчатлівыя, так далікатныя. Пра сужанкаў, пра іх блізасць, пра іх любоў, пра інтымныя адносіны. Это папа просто з такой пашанай таксама, глыбокай пашанай, вельмі глыбокай. Так як бы кланяецца перад сужанкамі, перад іх любов'ю, як бы аддае чэсць, хвалу гэтай любові, што так, вы дастойныя, вы годныя, вы павінны жыць у любові, і любов, якая ёсць поўная, якая ахінае ўсё нашае людское жыццё і звычайныя штодзённыя справы, але таксама і гэтую інтымную любоў. І папа да гэтага адносіцца з вялікай павагай, з вялікай пашанай, з вельмі вялікай. То хачу падкрэсліць і так сказаць, пасля таксама маем дакументы Собору Ватыканскага II, дзе таксама w Gaudium et Spes, w tej konstytucji duszpasterskiej, mają pra służonkę, pra siemiejne życie, pra służenskie życie. I tak samo w obronu życia, w obronu wierności, jedności siemiejnych kosztownością. Ale najbardziej takim dokumentem znaczymym w tym świecie, wielmi, to 1968 rok, Papa
Paweł VI, jak on cudowny, humane vitae. Ten dokument trzeba było każdemu jakby tak prostudirować, prachladzieć, zapoznаться. Wielmi korocienki, niewielki dokument, niewielki, ale on tak jakby skondensowany, koncentrat nauki pra służeńskie odnosiny męża i żonki. To jest jak to ważne ich odnosiny, jak jany świętyja papa Paweł VI. I Paweł VI na początku swojego dokumentu każe, czemu on jako pisze. Wspominaje też Sobór Watykański II skazał, że czemu jeszcze pisać? On tylko zakończył się w 65 godzie. Czemu jeszcze pisać tam te odnosiny męża i żonki? Czemu to pautarać? Zdawałoby się pautarać. A papa objaśniaje, тому что хутко pojawili się w świecie różne problemy związane z życiem człowieka. Na przykład demografia. Patrzyli już niektóre i nawet uczone, na żal i uczone, bo tu w liku tych ludzi nie chciało mieć uczonych. No na żal byli niektóre, niemnogo ich, ale jak starali się i wpływali, na przykład w Ameryce, w Stanach, tam wpływali na to, że i Ameryka w 70-tych latach przyjęła zakon o abortach, gdzie on był zabroniony, i o zabójstwie nienarodzonych dzieci. Wpływali niektóre ludzi. Problem demografii. I zaczęli już krzyczeć, wtedy już w 60-tych latach, koniec 60-tych i papa w 68 w Śnieżni tak samo. 8 sierpnia podpisywaje udzień bezzachennych zaczacia Maci Bożej, podpisywaje ten dokument humane vitae, życie człowieka. I papa podpisywaje ten dokument jakby i poznaczaje demografia, tak? Fałszywe dane, że tam już okazali, że kali rost człowiectwa, ludzkości będzie tak wielkim, jak ciapier, kali tempo będzie tak wzrastać, jak raście by ono rosło. I zdaje się nam raście, ale trochę to już nie chcę objaśniać. Faktycznie ciapier już nie raście, tempo przyrosta ludzi na ziemi. To niektórzy poszczytali, słuchajcie, nam trzeba spełnić, będziecie za 700 lat czy 1000 lat na ziemi będzie tak mało miejsca, że dla jednego człowieka będzie tylko 1 kwadratny metr. Rozumiesz? 1 człowiek na 1 kwadratny metr. Wtedy już w 60-tych latach pojawiali się takie kryki. Takie jakby предупреждenia, że słuchajcie, wy bądźcie ostrożni, spełnijcie te narodzenia dzieci, bo będzie katastrofa świetna, że my nie pomieścimy się, że każdy człowiek będzie mieć tylko 1 kwadratny metr. Ty rozumiesz, to jest 1 kwadratny metr, kiedy twoja komnata jest 3x4, a ta ma 12 kwadratnych metrów. I przyjdzie żyć w tej komnacie 12 człowiek. I nie tylko w komnacie, w ogóle tak. No zauważcie, to byli fałszywe liczby, wielmi pomyłkowe rozczoty, rozliki, wielmi pomyłkowe. Tak nie można liczyć, ja nie budu w to wchodzić, to nie nasza tema. Ale Papa Rzymski każe, że już zauważył, że nie można bać. Nie można bać, i to prawda. Zauważcie, że to strach zrobił. Strach zawsze nie od Boga, słuchajcie, nie od Boga strach, nie. Strach może być od nas, prosto ludzki, ale może i nas zaganiać w strach diabeł, łukawy, albo drugi człowiek. No nie Bóg. Bóg zawsze daje spokój. Bóg zawsze daje radość
Бог заўсёды дае любоў, і калі я ведаю, што Бог мяне любіць, я не буду бояцца. Święty Jan, zauważcie, w 3 rozdziale pierwszego posłania pisze, tam, gdzie jest lubow, tam nie ma miejsca dla strachu. A kiedy jest strach, wtedy lubow niedoskonała. Trzeba nam udoskonalać w lubowi. Trzeba udoskonalać w lubowi, Bożej lubowi. Bo my sami siebie, ja trochę to już kazał niekolki razów i chcę znowu powtórzyć, my sami z siebie nie weźmiemy lubowi. Nie, nam trzeba czerpać z krynicy, a tej krynicy jest sam dobry nasz Ojciec Niebiesny. I zauważcie, że ten strach do czego dowiół. Zauważcie, jak umniejszywaється nasza Białoruś, lubimая. Дорогая Беларусь, jak umniejszyła, сколько людей меньше stało za apóżnych dziesięciolecia, za apóżnie gody nawet, tak można liczyć. Na kolki nas mniejsza. Demografia? Boże mój, sława Bogu, jest już programy i nacjonalne programy, gdzie zaochwuczywające do tego, kap młode ludzie służeństwa rodzili dzieci, naradzali dzieci. Daj Boże, też, nie zakrywać, ale nie tylko dlatego, kap ratować jakąś tam krainę, ale w ogóle ludzkość, człowiectwo, to wielmi ważne. Trochę to jeszcze później krychu. I Papa Rzymski w ustupie pamiętaje, że demografia. Drugie, każe Papa, umowy życia zmienili się, gromadzkach życia pomieniali się i myślenie gromadzkie. Tak samo i życie gromadzkie, ale tak samo i życiu siamiei. Takich już weźmią w ogóle jednej, drugiej, trzeciej, czwartej, sotej, 200 siamii. To maleńkiego gromadztwa, jakie buduje siamia. Wtedy w tych godach 60. mnogo krain było wielmi biednych. I naprawdę wielmi mnogo ludzi штодня pomierało z głodu. I Papa Rzymski każe, że to wyklikaje, że niektóre każą, a czego im wtedy naradzać? Lepsze, kap nie radzili się. I to pokutuje po dzisiejszy dzień, to znaczy, postajanno my powtarzajem, da, czego rażać niż tu. Ja wtedy zawsze staję tak śmierno. Привет, niszczyta. 6 numer. Da, ja 6 w mojej ziemi. Moi baćki bohatymi nie byli. Nie byli bohatymi. Naradzili nas 7. W biednej ziemi. Niższej ziemi. Na nasze dzisiejsze umowy, to to była niższa ziemia. My nikoли nie hołodowali. My nikoли hołodnymi nie chodzili. My nie mieli maszyny. My mieli niewielką kwateru. Ale żyli chłodno. Żyli szczęśliwa. I ja swoje dzieciństwo wspominaję z wielkiej radością. I ja wdzięczny moim baćkam, że nas przyjęli. Że mnie, особливо mnie 6 i moją młodszą siostrę, 7 przyjęli. Że nas mniejszych przyjęli. Naradzili nas z lubowi, bo lubili jeden одного. I Papa Rzymski każe, że niektórzy chcą opravdać. Ja właśnie takim nieopravdaniem. Ja sam, to jest, że ja żywu. Ja dziękuję Panu Bogu, dziękuję moim baćkam, dziękuję, wdzięcznej, że te socjalne umowy życia, one nie opravdają zabójstwa, nie. Potem jeszcze Papa Rzymski zauważa, że wzrastaje, wtedy już w 60. latach wzrastał rola żeńczyny u gromadztwie. Wiadomo, że w XX wieku i żeńczyny patrzyli i больше być edukowane, больше mieli możliwości i tak dalej, pracować na różnych miejscach pracy, w ogóle pracować, profesjonalnie pracować. Do XIX stulecia amal tego nie było. A tu rola żeńczyny jest wielmi taka, no, zaczyna być wielmi wielka.
I papa tak samo chce skazać, że to nie może zniszczyć odnosin służeńskich męża i żonki. Nie może. Mąż i żonka i całe gromadztwo powinny tak być pobudowane, gromadztwo, kab sprzyjali lubowi służeńskiej, kab sprzyjali siemiejnemu życiu. Najlepsze, gdyby żonka mogła nie pracować. Najlepsze, gdyby jeden mąż mógł zarabiać na siemiu. To ideał, tak, do jakiego można im knąć. A żonka zajmuje się хозяйством nie w sensie, te теперь mogą posypiać tam na pełno suproć mnie, wy chcecie nas wszystkich zagnać na kuchnię, do szwabry i tak dalej. Nie, takiego ja nawet nie думаю, nie кажу. Nie. Ja chcę obronić siemię, cenności siemiejne. Pracuj profesjonalna. Ty zdolna, ja dobra, zakończyła uniwersytet, jeszcze lepszy. Ty wielmi dobry profesor i tak dalej. Ale pierwszy kłopot twoje, jak żonczyny, jak maci, jak żonki, to pra siemiu, pra męża. I tak składywaj swoje profesjonalne obowiązki, kapiany nie przeszkadzali obowiązkom siemiejnym, tym, że u siemi. I tak my powinny dozrywać, śpiewać, że i mąż powinien to rozumieć i dopomagać swojej żonce i nawet i u tych domasznych obowiązkach, pracach różnych. I on tak samo powinien udzielniczać. Mąż tak samo powinien wziąć, spróbować choć raz u życiu, pouczyć. Jak to ciężka praca. Choć raz u życiu wziąć szwabru i pomyć wszystkie poły w kwatery. Niechaj popróbuj, jaka to ciężka praca i niechaj zadumuje. Jaka moja żonka, droga i cudowna. Toż ja tak samo 8 godzin pracuję jak i ja, a potem jeszcze przychodzi do domu gotować, ścieraje, gładzić, ubieraje, szwabrę pichaje, a ja siebie jak pan siedzę. Tak, ja za to, żeby spełnić. I tak Kościół uczyć. Uczyć lubowi, uczyć tego, kab my szanowali один одного, kab my rozdzielali sprawiedliwie nasze siemiejne obowiązki. I to normalne. I Papa Rzymski tak samo zauważa, że człowiectwo w całą ludzkość już w 60. godach, końca 60. Jano zaczęło poznawać больше nauka, technika, w sferze kultury namnogo больше. I Papa Rzymski zauważa zrazu, to nie może. To, co ja już tydzień temu сказал, że już zauważył i Pi 11, że to jest, co my odkryli, coś tam zrobili, nie może być nad etyką. Technika nad etyką. Etyka pierwsza. Etyka zapytaj, czy to godne człowieka. Czy to godne człowieka, aby zabić jego. To nie godne. Czy to godne człowieka, aby zniszczyć один одного, a tym больше nienarodzonego. To wielmi niegodne człowieka. I to, że technika pozwalaje, my wydumali takie metody śmierci, to nie znaczy, że to dozwalaje w ogóle Bóg, dozwalaje przyroda. My to zobaczymy. I temu trzeba, aby Kościół nauczał. To obowiązkowe zadanie Kościoła. Obowiązkowe, aby uczyć, pouczać. Kościół nie może małczać w niektórych sprawach, особливо, że dotyczyć życia człowieka, a особливо życia człowieka u siemiejnego życia i służeńskiego życia. Kościół tak samo ma prawo skazać swoją naukę, bo on oświetlony Jezusem Chrystusem. Zauważcie, tu trzeba jak Papa Rzymski. Ja кажу do wierujących, a kiedy nie wierzysz, powier. Powier Bożemu Słowu, powier Świętemu Ewangeliu, powier. To słowo życia.
Kali słabej wiery, umacuj swoją wieru. Гэта słowo życia, гэта słowo prawdy. Kali my wiedali Słowo Bożeje, oj, jakby nam lегче było żyć. Kali my poznawali i powierili, что każe nam Ojciec Niebiesny, jaki wielmi nas lubić. Oj, jak byłoby nam dobre i namnogo lегче żyć, mieć taki putiewodziciel, Słowo Bożeje. I Papa Rzymski każe, Jezus sam nauczał, mnogo mu nauczał i pokinął swoją naukę, tak jak świadczą Ewangelia, oprócz tego, że ją nauczał powszudna usich ludzi. Mają w Ewangeliach momenty, kiedy każe tylko apostołom, uczniom, ale mają tak samo u Ewangeliach takie słowa, to u Ewangelii powodu świętego Jana, gdzie święty Jan uzgadywa, kiedy usie, co Jezus robił i czemu uczył, napisać u knigach, nie pomieścili się te kniги w świecie. Tak święty Jan każe, 20 rozdział, 30 wiersz, 31. Szmat innych znaków, pro jakie nie napisano w tej knizie, uczynił Jezus przed uczniami swoimi. Geta jest napisana, kab wy powierili, że to Jezus, to Chrystus, Syn Boży, i kab wieruючи, wy mieli życie u imię, jak Ona je. Szmat innych znaków, pro jakie nie napisano w tej knizie, uczynił Jezus przed uczniami swoimi. Tak, to trzeba pamiętać. I tak samo w 21 rozdziale, 25 wiersz, Jość i szmat inszych, aż to uczynił Jezus. Ale kiedy opisać to podrabiazna, to думаю, sam świat nie zmieściłby napisanych knig. Rozumiecie? Jezus wybrał temu apostołów. Wybrał Pietra i innych apostołów, kab jany pierdawali, jany baczyli, słyszeli, pierdali w Ewangeliach, ale pierdali tak samo i w ustną naukę. I Jezus konkretnie apostołom skazał, tych jakich wybrał, wy majecie prawo, wy majecie nie tylko prawo, wy majecie nakaz, przekazane, 28 rozdział Ewangelia wedle Macieja, wiersz 18 i 19. Wtedy Jezus nabliżył się do ich, do 11 i skazał im, dadzie na mnie usielakaja ułada na niebie i na ziemi. Dyk idziecie i nawuczajcie się narody. Idzicie i nawuczajcie się narody. I chrzcicie ich u imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Dadzie na mnie usielakaja łada. Idziecie i nawuczajcie. Wy idziecie, wy nawuczajcie. I k temu Kościół maje prawo, maje obowiązek iść i nawuczać. Iść i nawuczać prawda o Bożych. Iść i nawuczać, bo świat, my znowu, jak my daleko odeszli od baczenia Bożego na nas, na nasze życie. Mnogi ludzie żyją tak, jakby w ogóle duszy nie mieli. A to wiedzie ich, żyją tak, jakby rozum nie mieli. Zauważcie. Bezbożne życie wiedzie do bezrozumnego życia, nielogicznego życia. Jakżeż trzeba poznawać Boga, jakżeż trzeba Jego polubić. To wielmi ważne. Wielmi. Temu tak, to jak katechezy. Słuchajcie, nie tylko człowiek jest cielesnej, jest duchowej. My mamy duszę nieśmierotną. My żyjemy duchowym życiem tak samo. Nasze modlitwy, nasza wiara to duchowne. I ono jest, i ono istnieje. Nie można сказать, że jego nie ma. I Jezus uczył, Ewangelię Świętое uczać. Duchowne jest namnogo ważniejsze, najważniejsze, niematerialne. Materialne, cielesne powinno służyć duchownemu.
I zauważcie, гэта якраз вельмі добра можна зразумець на прыкладзе адносін сужонкаў, іх блізасці. Калі яны блізасці таму, што мне хочацца просто так, без духоўнасці, то гэта использование. Можа муж скарыстацца жонкай, а жонка можа скарыстацца мужам. Гэта адносіны аж такія мерзкія. Да, калі мы карыстаемся только адзін адным. Не. А калі паднімем гэта целеснае на ўровень духоўны, я цябе люблю, я цябе шаную, і таму я з табою, таму я павянчаўся, таму я прысягу склаў, і таму я блізасці з табою, з любові, бо хачу твайго добра, і хачу плоду гэтай любові, я адкрыты на гэты плод. І взаемна такое. Тады гэта блізасць набірае в огуле цалкам іншага кшталту, выгляду, цалкам іншага. Таму не адкідайце духоўнага. Не можна. І ва ўсім нашым жыцці. Мы цяпер шукаем, як гностыкі якісьці такія, што не цалкам маюць веру правільную. Шукаем, што думка матэрыяльная. Не думай так, бо гэта зматэрыялізуецца, што твоя, падумаеш, похое здарыцца. Но чаму мы не можам увайсці на ўровень таго, што так, ёсць духоўнае, якае не мае зматэрыялізавацца, але мы ўсе ідём до духоўнага, да жыцця вечнага. І наадварот, мы павінны, уже Платон, там, філософ, мы павінны падняць матэрыяльнае на вышшы ўровень. І Августин, мы падняць гэта, што матэрыю, што яна мае сэнс, большы сэнс, калі мы паглядзім праз прызму духоўнасці. Всё мае сэнс. І наsze дасягнення, і нават просто цела, жыццё нашае, і ўсё, што вакол нас. І гэтае дрэва, і гэты лес, і гэтая рэчка, і гэты дом, і гэтая вуліца, і гэтая машына. Калі паглядзім, колькі мы можам духоўна добра зрабіць для чалавека, што можам абрадаваць чалавека, можам яго ўмацаваць, то тады цалкам інакш выглядзіць нашае жыццё. І гэтаму трэба вучыцца, і да гэтага трэба імкнуцца. І яшчэ адзін фрагмент ужо на канец амаль, таму што яшчэ хвілінка асталась нам толькі. Так, маем выконваць волю Айца Небеснага. Маем выконваць волю Айца Небеснага. Так, як хоча Бог, так, як Бог стварыў, як стварыцель задумаў. Jezus każe tak w 7 rozdziale Macieja 7:21. Nie każdy, kto każe mnie, Panie, Panie, uwojdzie u niebiesne władarstwo. Ale той, kto wykonywa wolę Ojca mojego, jak i u niebiosach. I tej woli Ojca maje uczyć Kościół. Kościół otrzymał od Jezusa ten mandat, taki dokument, że ty uczy, jak wykonywać wolę Ojca, jaka jest wola Ojca. Гэта może robić Kościół i гэта robić Kościół. I temu powinniśmy słuchać Kościoła, słuchać jego nauki, nie odkidać. Ja tylko patrzał. I już koniec. Następny tydzień, dać Bóg dożywią, posłuchajmy jeszcze, będziemy poznawać razem. Nie bójcie się żyć, radujcie się życiom, malicie się tak samo. Aby to wszystko, bo to duchowne, aby to wszystko duchowne mogło wejść w nasze życie materialne. Przez duchowne możemy odnowić materialne. Niechaj Maci Boża, Maci Bucławskaja, Maci Łagiszeńskaja, Trokielskaja, Biereścieńskaja i mnoga ikon, jakie mają u Białorusi i Żorawickaja, niechaj zastupается Maci Boża za nas wszystkich.
Witaj Maryja, pełna ja łaski, Pan z Tobою, błogosławiona ja tymi żonczynami i błogosławiony płód łonia Twojego Jezus. Świętaja Maryja, Maci Bożeja, mali się za nas grzesznych, ciapiery u chwilinu śmierci naszej. Amen. Z Bogiem, do następnych zustrzeczał. Czekają Was u piatnicu. Z Bogiem. Mужчина і жінчина створив їх. Катехеза про сім'ю Ojca Piotra Bielewicza.